O'n i wrth y safle bws yn ddiweddar gyda fy mhlant. Maen nhw'n efeilliaid sy'n 5. A wedodd fy mab, Mam, mae'r byd yn cwmpo'n racs. A o'n i ddim yn gwybod beth oedd e'n golygu wrth hwnna, achos y ffordd mae'r byd ar y foment. A wedodd e, edrych, mae llawn tyllau, mae'n cwmpo'n racs, oedd pwyntio wrth yr heol. A nath hwnna wneud i fi feddwl. Mae lot o wahanol rannau yn bywyd rhaid ni ar y foment yn teimlo fel bod pethau jyst ddim yn gweithio fel y dylen nhw. Ers cael plant, fi wedi gweld y byd yn hollol wahanol. A mae'n neud i fi cwestiynu pa fath o dyfodol maen nhw'n mynd i cael. A pa math o dyfodol ydyn ni'n rhoi iddyn nhw. Biliau yn codi, costau byw yn codi, popeth yn anoddach. A, da chi'n clywed hynny, dro ar ôl tro. Dyw pobl ddim yn gofyn am y byd. Mae nhw eisiau i bethau deimlo yn deg. Yn aml iawn, dwi'n siarad y bobl sydd eisiau dechrau rhywbeth yma. Agor siop, tyfu busnes, adeiladu rhywbeth yn ei gymuned. Ond y cwestiwn sy'n dod yw, ble dwi'n dechrau? Mae'r gefnogaeth jyst ddim yna fel y ddylai fod, ond mae pethau'n gallu newid. Mae'r talent yma, mae'r syniadau yma. Yr unig beth sydd angen arno ni nawr yw'r gallu a'r gefnogaeth i wneud i pethau digwydd. Ac yna'r gwasanaeth iechyd, mae gan bawb stori, aros misoedd, weithiau blynyddoedd, a dim ond i gael ei gweld. Cefais fy ngeni yma, a cefais fy magu yma, ac dwi'n dewis magu fy mhlant yma. Mae yna rhywbeth arbennig am ein phobl, ein cymunedau ac am Gymru. Mae yna siawns i adeiladu rhywbeth cryfach fan hyn. Rhywle ble mae busnesau yn gallu tyfu, ble mae pobl gyda swyddi da a chyflog da a chyfle teg yn bywyd. Lle nad ydych chi'n cael eich gadael i aros ac yn poeni am anwyliad mewn poen, a gallwch chi ddibynnu ar y gofal sydd ei angen arnoch chi. Dyfodol lle mae pethau yn gweithio i'r bobl sy'n byw yma, lle mae Cymru yn cael ei thryn yn deg, nid yn eilrad gan San Steffan. Dylai bywyd yng Nghymru ddim bod mor galed â hyn, ond mae o i lawer gormod o bobl. Nanodd dal i fyny fo'r cynnydd mewn costa byw, aros yn llawer hir i weld meddyg, ac gweitha'r holl adnoddau a photensial sydd ganddo ni, di Cymru ddim yn cael bargen deg gan San Steffan. Ond mae newid yn bosib. Mae Plaid Cymru yn cynnig arweinyddiaeth newydd, efo cynllun blaengar i roi llais cryfach i Gymru ac i newid yn gwlad gwell. Mi wnawn ni leihau rhestr aros yr NHS sy'n buddsoddi mewn staff ac mewn canolfannau llawfeddygol a mewn gofal modern fel bod pobl yn cael eu trin ynghynt. Bu gefnogi ni deuluoedd drwy'r argyfwng costa byw, efo cynnig gofal plant gwerth 30,000 o bunnau i bob plentyn rhwng 9 mis a 4 mlwydd oed, yn rhoi arian yn ôl ym mhocedi teuluoedd a rhoi dechrau da mewn bywyd i bob plentyn. Mi wnawn ni greu mwy o swyddi sy'n talu'n dda drwy yn asiantaeth datblygu newydd a gadfywio y stryd fawr. A mi fyddwn ni bob amser yn sefyll dros Gymru a mynnu y pwera a'r cyllid teg sydd ei angen i ddadgloi yn potensial yn llawn. Yn yr etholiad yma, mae'r dewis yn glir. Mae amser llafur ar ben. Dim ond Plaid Cymru all gynnig yr arweinyddiaeth a sicrhau y newid mae Cymru ei angen. A dim ond Plaid Cymru all atal reform a'r niwed fyddan nhw yn ei achosi. Felly pleidleisiwch dros obaith a pleidleisiwch dros Blaid Cymru ar fai y seithfed.